Mi a tambe m'a dediká hopi atenshon tambe na kambia e sistema di uurloon pa minimum uurloon en bes di minimum loon, unda ku e no ta e no ta matter si un persona ta traha 40 òf 45 ora, e ta wòrdu pagá pa e oranan i no den un kuadro di un kontrakt di 40 ora so. Entonces si bo tin overtime bo ta wòrdu pagá pa e oranan tambe. Mi ta kere nos mester bai na un sistema mas husto, unda ku hendenan ora nan traha mas ora di loke ta stipulá, ku nan tambe tin derecho pa haña pago pa e per ora i no den e kuadro di 40 ora pa siman so. Dus, ya bo por bisa 2023 m'a dediká hopi na wèlzijn. E welvaart ta importante, tabata tin desishonnan ku wòrdu tumá tambe, ya, depende ken bo puntra, koalishon òf oposishon, si ta nesesario si òf no. Pero mi ta sinti si e mester bai man den man. Bo por tuma desishonnan pa hasi bo welvaart mas prominente, pa e sigui desaroyá, pero e mester bin ku su wèlzijn tambe. Nos hendenan no por keda atras. Pa mi un desaroyo ekonómiko di un pais ta sumamente importante, pero e desaroyo di nos hendenan mas ke esei ainda, pasobra ta bo hendenan ta hiba bo pais dilanti. E plaka ta bin ora e hendenan ta bai dilanti. Entonces esei pa mi ta un tiki kon 2023 a bai. Bo sa ta tin su ups and downs, su momentonan di sensashon, momentonan di menos sensashon. Mi ta mi mi manera bo bisa esaki ta prome bia m'a drenta politica di biaha m'a drenta Staten. E ta un experiencia ku bo bo no por prepara p'e i e ta un experiencia ku tin su bon momentonan, su mal momentonan, su momentonan di duda, absolutamente ku si. Unda ku mi ta puntra mi mes, hmm, hmm, esaki ta algo mi ke sigui hasi? Bo sa, mi ta bai ta hopi honesto i hopi eerlijk. Dus, e ta, e ta, e tin su challenges, definitivamente ku si. Mi ta kere e parti ku ta keda motivá mi òf ta wantá mi, bo sa, met mijn hoofd boven water, manera nan ta bisa ta ora algo manera logopedie tuma lugá òf ora ku bo ta tende ku e plan pa prevení suisidio ta tumando lugá. Anto e ta e e e e tipo kosnan ku bo ta bisa, esaki ta pakiko mi ta hasié, anto esaki ta wantá mi sterk. Pero e ta e ta definitely challenging. Mi no ta sinti si ku m'a yega unda mi mester yega, mi ta kere tin hopi mas aden, tin hopi kos mi ke wak pasa i ke wak logra. Lokual mi ta hei lamentabel si ku na Aruba ta biba hopi ya, polémica. Dus ku si ta un partido sí, un partido no, entonces ta pasa, no ta pasa. Mi lo kier wak mas si pa tur e bistanan recht riba kiko ta mihó pa Aruba. It doesn't matter ki partido bin kuné, pasobra Aruba tòg mester di hendenan ku por fiha e mesun direkshon na momento ke ta algu ku lo sirbi bo pais. Anto, esei pa mi ta jammer, esei pa mi ta lamentabel ku nos ta biba den un pais ku tòg ta gusta sensashon, ta gusta, bo sa, kousa, kousa kos, terwèl na final di dia ta pa un Aruba bo ta traha. Anto esei si mi ke wak un tiki mas di dje. Mi no sa si nos ta bai logra. Mi no sa si Aruba tin nan ainda, pero mi lo ke logra mas di esei si. Bo ta sinti ku e konteksto ku hopi hende ta pensa ku òf na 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 a pèrdè den e esensia di ku nos ta traha pa Aruba i nos no ta traha individual? Bo sa, Farah, mi ta bai ta hopi honesto ku bo, mi ta kòrda no kada reunion den Staten e por rèk di 10 pa 12 pa 14 ora, tin reunionnan mas kòrtiku ku esei. Sintá den Staten hopi biaha mi ta wak ok tin bon ideanan, tin bon diskursonan ta bin dilanti di ambos banda, pero na final di dia hopi biaha e polítika ta esun ku ta ku ta ku ta sobresalí, kosnan ku ta wòrdu bisá, desishonnan ku ta wòrdu tumá. Na momento ku bo ke sinta anto uni kabes anto bisa hey, esaki ta algo ku lo por sirbi Aruba, no ta tur ora nan ta parti bo mesun pensamentu pasobra e pensamentu ta kon esaki ta bai afektá mi voto, kon esaki ta bai afektá mi polítika. Anto pa mi esei ta un diskushon ku no mester tuma lugá. Si bo ta ei aden sintá ta pensa kon esaki ta bai afektá votonan pa mi, votonan sí, votonan nò, bo no ta bezig ta pensando kiko kon esaki lo afektá Aruba. Dus Mi no sa, mi no sa si nos ta kla pa esei, mi no sa si hende ta realisá esei. Semper m'a bisa i mi lo keda bisa, it doesn't matter ki funshon bo ta bo ta bekleed òf ki funshon bo tin komo polítiko, si bo ta minister, si bo ta parlamentario, na final di dia bo mester traha ku otro, bo mester yega na algu huntu. Gobièrnu no por pasa un lei su so, parlamento tambe mester mayoria pa pasa un lei. Si bo ke kambia staatsregeling bo mester mayoria mas grandi, mayoria di 14. Dus e no ta, bo no por, ami no ta sinti anto bo por hasi nada bo so ei den. I na momento ku bo ta buskando sosten pa algo pa Aruba, einan ta unda bo tin ku bai, ya, trese bo kaso dilanti, hiba bo betoog, i purba di mantené zover mogelijk na e kontenido di kiko bo ta presentando einan. Pero e ta, e ta, e ta. E ta impactante pa wak, no? E ta impactante pa wak con cada stap cu bay dilanti, of bo ta pensa nos por bay dilanti, tin tres stap cu ta hiba bo back patras. Anto mi no por bisa cu ta contenido so, y mi ta kere mayoria di biaha ta politica ta asina.